En við ætlum alltaf að fá fréttir frá sveitarfjölugum í grendið okkur og eitt sem bara hérna ekkert í grendið mig, það bara á staðnum Árborg. Þú ert umkringdur af Árborg. Já. Ásta Stefánsdóttir, velkomin. Takk, takk. Jæja, nýtt ár, nýjar áherslur, allir í heilsunni. Já, var það ekki? Jú, jú. Mér skilst það sé allir mættir. Já, já. Hvernig hérna loksins að viðraði til að þá var 13. brennan haldin? Já, það tókst nú bara mjög vel. Já. Það var blíðskapar veður hérna á laugardaginn. Ég sagði þetta við Braga þegar hann kom í spjall. Já. Þetta verður haldið á laugardag, gott veður, fullt af fólki. Já, já, það var fullt af fólki. Já. Alveg troðfullt. Erum helgi, þá var fleiri sem geta mætt já, já. Og það bara skemmtilegt, þetta tókst mjög vel og falleg flugeldasýning og jólasveinarnir og þeirra fylgi fiskar já. Bara upp á sitt besta Ég sá, það var skoðunarkönnun, gott eða var ekki ná dfs.is og svo hafa aðrir verið að tala um þetta líka já. Færa 13. Bara yfir á helgi Já, já, stundum við þetta að bera hann upp á helgi já, já. En það ekki alltaf en þetta svona, það sérstök nefnd til ungmennafélagi Selfos sem að stýrir þessu stjórnar Já, hversu vanafastir eru þeir? Já, jólasveinar eru örugglega mjög vanafastir jólasveinar eru örugglega vera mjög vanafastir Algjörlega Það algjörlega fyrir skrifað í kvæðum og sögum hvenær þeir koma og fara Þeir kvæði á 13. Dalum? Já, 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 já. En auðvitað er kannski hægt að hafa meiri þáttöku ef að ef það helgi en auðvitað ekkert garanterið að það sé alltaf gott við erum helgar nei, nei. En það er þá verða sveinarnir ef að það vont við erum á 13. Þá verða þeir bara eins að bíða já, já, við erum kannski skipti nú einhver máli út af flugvildasýningunni og brennunni já, já, við erum skipti náttúrulega, það spilar stóra þátt í þessu að við erum ekki með fjúkandi brennu og, já, og, það gerir það Það heilmikið atriði. Já, flugeldan fari upp í loftið, já, það betra sko. Það betra já, já, þetta hefnast mjög vel, þetta var bara virkilega glæsilegt. Já, og eins og segir mikið af fólki og veðrið, alveg frábært. Alveg frábært, já. Inn á Árborg.is það er talað lítinn þrýsting á vatninu í Stokkseyri, hvað? Já, það er aðeins vandamál, það hefur verið lítill þrýstingur á vatninu þar já. Og það er svona að við þurfti að loka sundleginni núna í nokkra daga á meðan þessi kuldi gengur yfir mm-hmm. að, Er þetta kuldanum að kenna? Já, sérst, það er náttúrulega meiri notkun á vatni þegar er svona kalt já. Og þá hafa bara lagnir og dælur ekki undan mm-hmm. Og það er nú svona fyrir huga að hérna voru að reyna farið aðgerið til þess að laga þetta en nú, akkurat núna er þetta svona þannig að við lokum sundleginni rétt að meðan Já, græja þetta svo að þrýstingur haldist Já, það sé hérna viðunandi þrýstingur og því að það verður svona kalt mm-hmm. Og sveitlaugur opnur núna átjánda Já, það er á mánudaginn Það spáði línandi Herra, svo er skemmtileg frétt sem að kom í gær, minni mig Já. Með nýtt hjúkurunarheimili í Árborg Já, það var opinberið í gær að Árborg var einn af þremur stöðum á landinu þar sem að þetta hefja bygging á hjúkurunarheimili á næstunni Þetta lítur að vera gleðiefni Þetta er gleðiefni og það er auðvitað hérna í Árnessýslu allri hefur verið mikil þarf fyrir fleiri hjúkurunarrými og löng bið löng bið og fólk hefur fengið pláss og þurfti að vilja fara 200 km eða meira frá sínu heimili til að fara hjúkrunarheimili og það auðvitað gerir bara öllum erfitt fyrir að stendendur komast sjaldnar í heimsóknir og svona þetta bara getur verið svolítið erfitt fyrir fólk mm-hmm. Er þó verið þarna að færa yfir á nýjan staði eða er verið að bæta við ég skil þetta sem svo þetta sé viðbót sko þetta er viðbót og hérna en við svo sem það er enga viðræðar hafnar við vitum svo sem ekkit mikið meira en það bara sem að kom fram í fréttum í gær en þetta er fagnaðarefni að við skulum vera komin á dagskrá mm-hmm. og þetta er talað þetta séu næstu 35 árum og þetta tekur þetta allt tíma undirbúningi og framkvæmda slíku en það er bara frábært að það skuli við erum komin á blað og það verður fara að ræða málin og ég vona því að heilbrigðisráðandi fundi með okkur bara fljótlega og ræði þetta því að þetta er það þannig að sveitarfélög þau bera ábyrgð á hluta stofnkostnaðar mm-hmm. í svona framkvæmd og það þarf að fara yfir þetta allt saman þannig að þetta er bara spennandi Þetta er spennandi og eins og segir mikil vöntun á þetta og gott mál að þetta sem komi á blað Það er frábært Meiri áttaralög Fjölskyldutímannir sem að hófust fyrir já, var það ekki bara desember? Jú, nóbyrð desember sem eru haldnir í yðu, þeir ætlaði að halda áfram með þetta Halda áfram með þetta, þetta bara hefur lukkast vel Fólk hefur verið að koma þarna með börnin sín og sprikla og sprella og það er leiðbeinandi á staðnum mm-hmm. og þetta er bara skemmtilegt og ágætt svona að allir eru að reyfa sig svona upp af ás og Algjörlega. Alltaf þið bara áfram að taka börnin með. Og þetta er bara frábær hugmynd að svona safna fólki saman Já. Og gera eitthvað skemmtilegt. Þetta er bara gaman.
Þetta er á sunnudaginn frá klukkan 12 já. til hálf 2. Mætu dýðu. Já, algjörlega. Eitthvað fleira, já, það skákkensla þetta síðan heima síðan. Já, það skákkensla, það alltaf eitthvað í gangi á því síðan og það nú, ég held ég nú bara næstu, það næstu viku, þá eitthvað svona skákdagur já. Sem að verður nú örglega kynntur frekar, sem sett ekki bara í Árborg heldur á landsvísu. Þetta fyrsti setri á Selfossi í samstarfi við Árborg. Já, fyrsti setri hefur verið að halda skáknámskeið fyrir já. Börn, hefur verið bæði með námskeið á voru og haustun og verið að fara núna á stað og hérna það bara að gera skrá sig í það. Algjörlega, fyrsti tíminn á sunnudaginn, þetta eru næst, þetta vera 10 sunnudagar. Já, og hérna kostnaði stilt í hóf, þannig að Algjörlega. Það að gera að kíkja það. Nú svo bara leika sér út í snjónum og... Já, ég ætlaði með að koma því að þarna mokstur í Árborg, hann hefur gengið vel eftir jú. Að allt fór í kaf. Það skóf náttúrulega mikið þarna, hvað var það, bara ekki fyrradag. Jú. Og sumar götur sem lágu vel við vindi og eru svona jöðrum, fylltist eiginlega bara af snjó. Já. En þetta hefst fyrir rest að vinna í sig gegnum alla skafla. Já. Og það var gekk fljótt og vel að opna að helstu leiðir og íbúðgötur og svona, en einu og ein gata sem að tók lengri tíma. Já. En þetta bara heilmikil vinna og allir þetta kostnaðurinn nú eitthvað stæðar nálaðt 1 milljón á dag þegar allt í gangi. Já. Þannig að þetta hefði mikið undir í þessu, en það reynt að halda öllum leiðum vel færum. Akkurat, það sem af vetri er kostnaðar áhlaum fyrir mokstur, er hann undir? nei. Það komið yfir, það fer alltaf yfir, já, það bara eðlimálsinn, það aldrei áætlað í þetta kannski alveg eins og þyrft að gera og en það hérna, þetta fer yfir og en kannski ekki svo nemin einum 20 milljónar sko. Nei. En veturinn rétt að byrja. Veturinn rétt að byrja sko. En við erum náttúrulega að byrja á nýju fjárhags ári núna sko, þannig að við stillum okkur af áramótin. Tekur þá nýtt við. Já, en það hérna, að gera nota snjóa til að leika sér, ég vil bara samt brýna fyrir fólki að börn séu ekki að leika sér í snjóruðningunum að grafa sér inn í þá, því að það veit aldrei hvenær er nú komið næsta moka, það vill enginn upplifa það að barn verði undir. Nákvæmlega. Bara fara varlega í því. Herðu, svo skautasvell. Það mjög gott skautasvell hérna víða niður allar sveitir. Nú? Ég búin að fara að skauta og ég hvet alla sem að geta til að skella sér. Það spáir áfram frosti. Já, heldur betur. Það fínt skautasvell á Stokkseyri til dæmis. Bara að drífa sig, reyma á sig og frábært. Út á svell. Þetta að gera að... Kostar ekkert. Frábært. Hvetjum fólk til að kíkja á Stokkseyri og fara að skauta. Já, endilega. Herðu, takk fyrir þetta, Ásta. Takk.